Aijja ekkán báiyaindór bicí zoruri, bicí muhím hotá hoó zar. Walla báiyain, hámaha loi hotá. Aijja tuáñra báiyaindólla hoóidde, añára nizor koumolla hoóidde. Goilla bosór ónor halat dekí, añára e ham goittó giyé de, Minar mazé, Arafator mazé, añárar maa bóinaindór halot zin dekí, walla bicí zulum goijjé añárar maa bóinaindóre, hodún maincé. Walla billa hamot loi giyé, 6 tarík ká loi loi zai, hoçé hána, hoçé ki, mala maijjé goi moidanor mazé, Arafator. Kene hodún basi loiyé, cúndor cúndor gín, behar behar gín, cúndor hom no, gínoré kene ite loile lor, noóile ite no lor, endilla gorí gorí rastar mazé felaijjé. Baade añára walla feñça teñça ikká tikká gorí oré, teñte tambu dóra di, aiccó de to hoçé zaiba neli no faror, inde baade tosirih nai, giya nai, bitaga hodún dhulai di, ehón, ehón nezamor bútore no. Ehón okkor wazarot to aiccé de no, akdor de no goré. Ene tene walla din íba sola félaiye Arafator gá. Ó baade abbar saidde Minar mazé hodún loi zar, hodún no loi zar, hodún no loi zar, Arafator moidanor mazé lamai diye goi. Walla billa juan juan zarfaina hañdedde, murcidin ókkole loi zai loi zai, góre góre lamai diye goi de. Ó Allah, háito no tákile Allattú mago, sujjada bicáre Allattú mago, walla Allaye dibo. Lekin toó bezziti ói no zai Mina Arafator, min gorom bordac gorá no zai Mina Arafator gín. Ó Allah, uggwá thánda faní háibolla tamanna goijjé, no de de, intum caggalin ma fi moya baridin hoiyé de, añáráre hoiyé de ri. Ó Allah, háji ókkolore der, añáráre no de. Hájilla ice-cream aner, añára no fai. Añárar bóle hána de de, bortokalor de zibon doli doli háibolla. Subhanallah. Allah yahdihum. Allah ítara hédayot douk gelle bosór. Baade ahérottú thiañgín olla duitte, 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 3 mac baade thiañgín diye, thiañgín diye de hondilla. Ittefak Alf Sittomiya tere 1200 thiañ, 1000 thiañ zare dekká bái golot nelar. Tui hoó de hammam giyós de 5 minit deri óiye, tui hoó de en goijjós de en gorí gorí haçi, kessú no lage. Maiyafuain, ó Húda, ki hoitam. Rasta rasta ói giyé thiañlla. Ó Allah, rasta rasta ói giyé. Halidiya, halidiya rasta rasta ói giyé maiyafuain thiañlla. Besirain de edún duk goijjé, edún duk gorí akérottú thiañgín olla 3 mac fán rahi zai, rahi zai, dowal maille no tulo honikka. Ete yián beggún mucírif kolabi, aññí mucírif, aññí dhoóñr, aññí diyum de thiañ mosul de. Walla, akérottú dowal de no tule. Hodúne kessú hoilé mata ulla tahdid de. Tuáñrare gaib gorí felaiyum, tuáñrare en gorí felaiyum, hoi tahdid de. Ar to hoó de mahakama gorim tuáñralla hoiyóre. Ó Allah, duk faite no zaiyó. Allar hañccé de, ó Allah, tuáñra duk faite no zaiyó, tuáñrar bái boinaindóre hoiddé. Duk faite no zaiyó, endilla hók halali maincór átor mazé zaile zaiyó né. Alhamdulillah, hodúne faiyé bóle, bokcíc tokcíc fa, rizukor mazé tákile Allaye de. Ó Allah, háji, jowa thiañ hodún diye né, subhanallah. Rogom dekíle gonit no zani, ahad, acarat, miyat, gonti gonti, gonit no zani. Miliyon né hoto miliyon hom, ekkán ma 20 30 do asé sibir. Uçé zaile motto kessú no fa. Háji bokcíc der, ín uçé zaile kessú no fa. Ezzone ki hoiyé de, bade ín loi no zaiccói. Diyan tinan thiañ loi toré gola balaibo hoiyé de. Etolla háji thiañ ín hono, ín bóle dhoóñr dhoóñr maincé sura dare de. Ó bái boinain, ó boinain, aññí dekí gelle bosór boinain de halot. Walla billahi ene, hoçé hána, hoçé ki. Ki hájir hammam dúa de de, ó bazi tin kis, sair kis. Astagfirullah, hondilla hotor hotor ciz ókkol dóra fore. Góre zaiyóre biyaram óibo, walla billahi biyaram óibo ene. Eçe hono giya nai. Tuáñra takim diyóre, tuáñra kafazat diyóre ham goró na abar. Mala maijja. Hurrasine cula háiyore ikka mala marer, beçiyaindor gurfa ruzu. Gurfa diye de hondilla. Beçiyaindor baze, itará matá dile, itará matát bazer. Ín eçe ya hoódde tuáñrare gurfa dibo, tuáñrare hána dibo, beggún añára musul, walla billa tuaidda no fai ene. Hánalla jowal maille noodda tule. Ki háde buftu fodum, sobil de, gariye meçima foijja táiza goi. Ín loile hábe de buf háiyore zindigi gori hábore. Eçe oddo buf ín oddo no fa. Hodún zagamma, ítara zagamma oinno koum goli no fare. Oinno giya goli no fare. Híin oddo no fa eçe. Walla, hotá e bicóy zar bái boinain, tuáñrare hoódde, ó Allah, báfi sinte hamot zaiyó. Yá neille sur ókkol, walla, yá, ítara lóha ekkán thaki dibo. Nezamor bútore ajnabi hamot loi no fare. Ajinabi tarare miçá diyóre loi, tará kintu tará tani félaibo. Añára thiañlla de, añára goitte dekí de, yani tará ítara monga monga hána aní iyóre hádde, yani en nohódde asirat. Asir hína, tomudu, tomudu, astagfirullah, háite háite maincóttu niyaj bon ói zaito zar, ar dóttu duwa, duwa 5 tiya diddo de maze maze. Wallahi, aní aní hádde aní dahái dahái ere onno kan no ita, añára ítara muntu ki abar na rastar kuñur. Wallahi billah rastar kuñur, añára thiañlla giyé de, añárar hókolla giyé de, añára rastar kuñur boni giyé de. Ítara aní aní hár, añárar muntu furti gore hár, baduran gore dhula dhula hár, taile añára koma. Tui engori dhoóñr manúic hottó ki diyan ham loiyóre. Añárar engori sogór guáñra sodde, walla oinno thaimot añára maincé gom gorí salam udda no dibo. Bout dekédde to Suraiya hoódde. Walla billa bout zone dekédde Suraiya hoódde, Suraiya soba. Gelle bosór añára hamot loi zaiyóre, ó bazi, 1500 tiya, 1600 tiya dibo ói. Akérottún 3-4 mac gúraiyóre 1000, 1200 tiya dóra di di to Suraiya hoódde. Ó bái, ó bazi, añár moóin sóa mazé asé, añár moóin walla boicé zindigi ma foila motto hamot zailé duk. Aijjó fora no zaibo añár moóttu. Walla beci duk fai besara, ranot nai ragiyé goi. Añár moór sóa mazé asé, mamu, walla maincóre hoóis. Maincóre duk faite no dis e bosór tui. Walla toré Allaye dóribo tui, tui gella bosór de edde hoibar, tui maincóre hoi keno hoóde séçe inda inda duk fa de yián. Ó bazi, sóot táite gólaibo goi, hoódde sóot táite hókumotolla gólaibo goi, sóot táite nezamor baáre zotolla, nezami óile 7 tarikká nezam loi hókumotor habot dahá dahá gólibou de. In nezamor baáre zotolla 1 tarikká loi zodi loi félai eribou, mucáre habar dibou, mucá de Arfator ki macállah, den tará eçe hangori tará hoi fare. Arfator mucá hottór. Walla, golot óile maf gorí diyo bái boináin, saiyó. Walla, nizor koum beci duk fai gelle bosór, tuáñra e bosór duk no fán, tuáñrar hoóidde yián hotágan loi hámaha. Ar bái, bái endor guruf or mazé hoói diyo, fottí guruf or mazé giya.